Bienvenue à tous, dans cette nouvelle vidéo, on se retrouve pour le 168e épisode de notre let's play sur Zelda Tears of the Kingdom. Et nous nous préparons à affronter Ganondorf, le roi démon, mais avant cela, on s'apprête à continuer notre recherche de quête, hein, si j'ose dire, ou faire un petit peu de secondaire, avant de pouvoir aller affronter du coup notre ennemi. En l'état, on peut aller l'affronter, hein. Très clairement, hein, j'ai de quoi faire des petits plans anti-miasme, j'ai la tenue anti-miasme, alors effectivement, on pourrait améliorer quand même cette tenue un petit peu pour pouvoir affronter notre ennemi. En fait, la problématique, c'est que pendant le combat, comment je me soigne efficacement des miasmes, en fait, tout en esquivant les attaques de l'ennemi, c'est ça la problématique, parce que les plats, en fait, il faut bien les utiliser, hein, que ce soit rentable pour moi. Et ça, c'est quelque chose qu'il faudra que je vérifie. Mais avant toute chose, nous avons rendez-vous, vous voyez, le petit point rouge que nous avons ici, puisque nous allons nous mettre en quête du notre tenue, oui, tout simplement. Il y a 3 points sur la carte. Chacun de ces points représente un endroit où il y aurait possiblement un bout de la tenue en question. Je ne vous en dis pas plus, puisque je vais le découvrir en même temps que vous. On va d'abord essayer de chercher le premier endroit qui se trouve au niveau du point rouge. Voilà, et ensuite on ira vers les deux autres. Comme déjà précisé également, les vidéos maintenant ne feront pas forcément la durée des vidéos d'avant, ça dépendra du temps que l'on met pour avoir ce que l'on cherche tout simplement. On peut mettre moins de temps, plus de temps, ça dépend vraiment de notre avancée. Alors là, on va se mettre ici, et nous avons une petite grotte juste là, que l'on voit. La grotte de la source des bras. Alors évidemment, l'eau est froide, donc il va falloir faire extrêmement gaffe. Voilà, ici. On a des petites chauves-souris de glace qu'on va soigneusement tuer, évidemment. Alors, on arrive ici. Wow, c'était fort. Donc, où est-ce qu'on est censé, par où est-ce qu'on est censé passer? Hop. Je pense qu'on l'a trouvé. Alors, attention quand même. Oh, putain. Ah ouais, la problématique, c'est que ça glisse. Alors, comment est-ce que je vais faire? Je crois que j'ai trouvé la solution. On va justement utiliser la glace à bon escient. Allez. Oh merde. Aïe, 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 aïe. Je me suis fait mal, je me suis trompé. Est-ce que je veux pas? Alors on va recommencer. Pour éviter de se fail quand même. Alors, on va attendre que le bloc de glace remonte. Faut vraiment... C'est pas bon ce que je suis en train de faire. Oh putain. Alors attends. Faut que je m'y prenne bien, hein. Alors, je vais essayer de trouver une solution. Je trouve toujours la solution, c'est pas un problème. On va devoir faire face à ça. Ce qui signifie qu'on ne peut pas du tout... Ouais, c'est un rocher normal, ça. Alors après, là... Ah oui, ben après on a une autre solution. Toute simple. On a réussi. Yes.
Et donc, le pantalon du blizzard, et oui, génère une attaque glaciale quand il est exposé à un milieu très froid. D'accord, et en l'occurrence, c'est le cas. Bon, la dégaine, on passera, hein. Alors, il reste deux autres parties, donc on a le choix. On va prendre celui-ci, le petit marqueur bleu, et ensuite on fera le jaune. Évidemment, il n'y a pas que le pantalon, il y a le torse et le haut, le chapeau. C'est ça. Bonjour. Oui. Tout ça pour ça. Mhm. Voilà. Ouais, bon, vu l'accoutrement, pourquoi pas. Bon. Ah, allez, hein, on a le droit de s'amuser un petit peu. Les champignons brillants. Ah oui. Alors, qu'est-ce qu'on a dans cette petite caverne? On a la petite ponce. Hop. C'est vrai qu'il y a les petits champignons. Ah, il va y avoir des trous vins, comme d'hab. Ah, tiens, hop, il fait ça, lui. C'est ça, en fait, il passe à galon d'or, le combat. Champignonistes. Allez, ouvre la bouche. Ouvre ce coffre et trouver à l'intérieur un bouclier. Un bouclier lapin. Qu'est-ce que c'est que cette merde? Ah là là. Et pourtant, j'adore les lapins, hein. C'est mon animal préféré, mais sous cette forme, non. Effectivement. Alors, ici, qu'est-ce que nous avons? Ouh. On a un petit hôtel. On a un petit hôtel. Et on va tout de suite balancer un petit coup de feu là-dedans. Allez, on va pas toute la nuit, s'il vous plaît. Et on va tout de suite pouvoir ouvrir ce coffre qui contient la robe du blizzard. Regardez un peu ça. Ah, c'est swag, hein. On met des robes dans le jeu. C'est pour le moment, c'est cool. C'est vraiment génial. Alors on va s'intéresser à cet endroit maintenant. Le jaune, le dernier.
Par contre, on voit rien ici. Pourquoi cet endroit me rappelle quelque chose? Ah, ah putain, j'arrive pas à remonter. Il y en a la lune de sang par contre. Oh putain.
Ah voilà. Alors ici. Je vais faire des armes une seconde. Et de une. Ensuite une deuxième. Je baisse une seconde. Je peux pas juste finir ce que je suis en train de faire. C'est pas une option pour... Putain. Franchement, gars, attends 3 secondes. Putain. J'ai pas le... Mais mec, c'est pas possible, ça. Oh, putain de connard, là. Oh. J'aurais dû faire ça avant. Putain de merde. Oh. Saloperie. Ah, c'est vraiment des bâtards, hein. Franchement, c'est des bâtards. Oh.
Donc tant pis. C'est quoi, à un moment donné... Merde. Bon, cette fois-ci, je suis tranquille. On va pouvoir faire des armes. Ah, ok, bon. Ceci étant fait, c'est pas du tout là. Hein. Wow. Et nous avons donc la coiffe due à Blizzard. Toute la tenue complète est à notre portée. Comme vous pouvez le voir, et portée, oui, sans mauvais jeu de mots. Et donc on va pouvoir s'arrêter là pour cette vidéo. Et la prochaine fois, on se mettra en quête d'une autre tenue, je pense.